tameṭṭut, acuɣer tettruḍ?" "D gma i yemmuten, a Sidi, lemmer telliḍ dagi, ur yemmut ara. Lameɛna tura dayen, iǧǧa-yaɣ i dayem." "Anida ay t-tsersem?" i s-yenna Sidna Ɛisa. Dɣa idda-as tameṭṭut-nni ɣer uẓekka, anida rebɛa ayyam ayagi yemmut gma-s Laẓar. Yenna-yasen Ɛisa i wid ibedden dinna: "Kkset adɣaɣ-nni", imi illa udɣaɣ ameqqran zdat imi n uẓekka. Kksen-t. Nnan-as: "A Sidi, ifuḥ, imi rebɛa ayyam ayagi deg imi yemḍel", lameɛna Sidna Ɛisa yumer-asen ad t-kksen. Mi asen-uɣen awal, Ɛisa yerfed allen-is ɣer igenni, yenna-d: "A Baba, ḥemdeɣ-k imi tqebleḍ-iyi. Ssneɣ tqebleḍ-iyi dima, lameɛna nniɣ ayagi ɣef ddemma n lɣaci i yi-d-izzin, iwakken ad amnen d keččini i yi-d-iceggɛen." Imir-nni iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran: "A Laẓar, ffeɣ syin!" Lmegget iffeɣ-d, ifassen-is d iḍarren-is cudden s uɛajar, udem-is iɣumm s ubeḥnuq. Ɛisa yenna-yasen: "Fsit, serrḥit, iwakken ara yeddu." Dɣa iruḥ. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Mkul tazmert n lḥekma ttunefken-iyi deg igenni ɣef lqaɛa. Alaxaṭer am Baba issenkar-d lmegtin, ittak-asen tudert, akkagni ula d Mmi-s ittak tudert i yigad yebɣa. Alaxaṭer Baba-s ur iḥkem ɣef yiwen, lameɛna yefka-yas lḥekma irkul i Mmi-s, iwakken at ddunit ad kabren Mmi-s, am akken ttkabaren Baba-s." Yiwen wass, akken iṣubb Ɛisa di teflukt, netta d ṭṭulba-s i ddan yid-s, iqerreb-d ɣur-s yiwen n ccix n lǧameɛ, isem-is Yarus. Yeɣli ɣer iḍarren n Ɛisa, iḥell-it ad iddu yid-s, imi yelli-s tesɛa 12 n sna deg leɛmer-is, tebɣa ad temmet. "Sers ifassen-ik fell-as, iwakken ara tettusellek, ad tidir," i s-yenna i Ɛisa. Dɣa ruḥen jmiɛ s axxam-is. Lameɛna Ɛisa iɛeṭṭel deg ubrid, imi yella lɣaci ameqqran i t-itebɛen, i t-iḥersen. Tella yiwet tmeṭṭut i yuḍnen 12 iseggasen ayagi, iseḥla-tt. Imkun llan aṭas nniḍen iqerben ɣur-s iwakken ad ten-iseḥlu si lehlak-nsen. Baba-s n teqcict-nni iwqem anezgum ɣef yelli-s. Imi yeffeɣ deg uxxam seg lina, tewweḍ ɣer lmut. Awfan ad iɛajel Ɛisa ad tt-iseḥlu qbel ara ifat lḥal fell-as. Taswiɛt-nni, iẓra ttazalen ɣur-s kra iqeddacen-is, nnan-as: "Dayen, temmut yelli-k, ur cewwel ara Sidna Ɛisa tura, imi yesɛa aṭas n ccɣel." Lameɛna Ɛisa yenna-yas: "Ur ttaggad ara, amen kan." Wwḍen s axxam, ufan yiwen n ddḥis ameqqran deg yimdanen yettrun. Ɛisa yenna-yasen: "Acuɣef tettuqamem lḥess-agi? Acuɣef tettrum? Ur temmut ara taqcict-agi, teṭṭes kan." Wid yellan dinna ḥebsen imeṭṭawen, bdan ttkellixen fell-as, dɣa yessufeɣ-iten akk ɣer berra, yewwi yid-s baba-s d yemma-s n teqcict, la akked tlata n ṭṭulba-s yeddan yid-s. Imir-nni yekcem anida tella teqcict, yeṭṭef-itt deg ufus, yenna-yas: "A taqcict, qqareɣ-am kker fell-am." Imiren tekker, tebda ad teddu. Ɛisa yenna-yasen i yimawlan-is ad s-fken kra lqut. Yenna-d Ɛisa: "Mkul tazmert d lḥekma ttunefken-iyi deg igenni ɣef lqaɛa. Ur ttaggadet ara, nekkini d amezwaru d aneggaru d lḥi. Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tanezduɣt n lmegtin." Ulac bunadem di ddunit yesɛan tazmert ad iɣleb lmut, ay teqqarem. Ayen i nesla iḍ-agi d timucuha kan. Ilzem-aɣ amezwaru ad necfu ɣef imeslayen-nni n Sidna Ɛisa: "Uɣaleɣ mmuteɣ." Immut am akken ttmettaten medden akk, lameɛna yerna: "Aql-iyi ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tanezduɣt n lmegtin." Imeslayen-agi ttwenṭqen s win ijerrben lmut, lameɛna iɣleb-it. Amek ay teqqarem? Akken ay nesla seg lina, Ṛebbi yefka-yas irkul lḥekma i mmi-s. Tumnem ila win ur izmir ara Ṛebbi? Ala, Ṛebbi izmer i kulci. Lameɛna tazmert-agi ikemlen, Ṛebbi ifka-t i Sidna Ɛisa, win i d-yusan ɣer ddunit, win ilan d ṣṣifa Ṛebbi, iwakken wat ddunit ad ẓren tazmert-is, ad t-kabren. Amzun issen Ṛebbi belli Sidna Ɛisa ad ittwaḥqer. Daymi i t-ikuber, daymi i s-ifka mkul tazmert, ula d tazmert ad iɣleb lmut, iwakken ara ɛeqlen medden yusa-d sɣur Ṛebbi. Akken i d-yeḥya Sidna Ɛisa iman-is seg lmegtin, iḍher-asen yiwen yiḍ i ṭṭulba-s, ila yiwen gar-asen, isem-is Ṭuma, yugin ad yamen yeḥya-d Ssid-is, am akken llan kra yid-wen ur numin ara iḍ-agi. Yenna-d: "Ur ttamneɣ ara armi ẓriɣ limarat imesmaren deg ifassen-is, armi uqmeɣ afus-iw deg yidis-is icergen." Ɛeddan 8 yyam, Sidna Ɛisa yusa-d tikkelt nniḍen mi yella Ṭuma. Iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "A Ṭuma, sɛeddi aḍad-ik dagi deg ufus-ik, zziz diɣen afus-ik, ger-it deg yidis-iw, tura ur ttili wara mebla laman, ili d lmumen." Imiren Ṭuma yumen, yenna-yas i Ɛisa: "A Sidi, a Ṛebbi-inu." Ɛisa yenna-yas: "Alaxaṭer teẓriḍ-iyi tumneḍ. D iseɛdiyen igad yumnen ulamma ur ẓrin ara." Lukan ur yesɛi ara tazmert Sidna Ɛisa ad iɣleb lmut, ayen i kun-qqareɣ mkul 8 yyam ad yili mebla nnfeɛ. Ad nessexṣer iṣurdiyen-nneɣ, ad nesɛeddi nnuba-agi, lexbar n lxir. Lukan ur d-yeḥyi ara Lmasiḥ, nekkni nella d inigan n ẓẓur zdat Ṛebbi. Lukan ur d-yeḥyi ara Sidna Ɛisa seg lmegtin, mazal-aɣ seg ddnub-nneɣ, laman-nneɣ tella mebla nnfeɛ. Sidna Ɛisa yenna-d: "Sebleɣ tudert-iw s yiman-iw. Deg ufus-iw i yella ad tt-sebleɣ, deg ufus-iw i yella ad tt-ɛawdeɣ ad tt-aɣeɣ. Imi mkul tazmert d lḥekma ttunefken-iyi deg igenni ɣef lqaɛa." D acu d lmut? Zik qqaren ṭṭubat, lmut d lweqt mi ara yeḥbes uxebbeṭ n wul. Tura fehmen mačči d ṣṣeḥ, ul n bunadem yezmer ad ixebbeṭ ulamma leɛḍam-is nniḍen ḥebsen. Mačči d ul i yesseddun lǧetta n bunadem, lameɛna d uxecxuc-is, yeɛni uqerruy-is. Ṭṭubat zemren tura ad kksen ul n bunadem immuten, ad t-skecmen ɣer lǧetta n bunadem nniḍen ihelken s wul-is, dɣa ad yuɣal ad yidir s wul n yiwen nniḍen. Beṣṣeḥ, isefk-as i umezwaru yettaken ul-is ad yesɛu ul-is ṣeḥḥan uqbel i yemmut. Imiren ad s-kksen ul-is uqbel ara yeḥbes uxebbeṭ, ulamma mmuten leɛḍam-is nniḍen. D leɛǧeb ayen izemren ad xedmen ṭṭubat tura s leɛḍam n medden iṣeḥḥan. Lmut ihi d lweqt mi ara ḥebsen irkul leɛḍam n bunadem, mačči kan ul-is. Awal Ṛebbi isfehm-aɣ belli mačči d yiwet ṣṣifa n lmut i yellan kan, lameɛna tlata. Nezmer ad nemmet ulamma nidir, yeɛni ulamma teddun leɛḍam-nneɣ, nezmer ad nesɛu lmut n terwiḥin-nneɣ. Tella lmut nniḍen ay nessen akk, mi ara ḥebsen leɛḍam n bunadem, mi ara tfak tikli-ines di ddunit. Imiren tella lmut ara itebɛen lḥisab, lmut n dayem ara d-yefk Ṛebbi i wid yugin ad t-ḍewɛen. D aneggaru-agi i iweɛren fell-asen merra. D acu-tt lmut-agi tamezwarut ihi? Ṛebbi mi ixleq Adem, ixleq-it mebla ddnub. Ulac ayen i t-iferqen d Ṛebbi, isɛa lemɛacra ikemlen netta d lxelq-is. Lameɛna, imi yečča lfakya-nni leḥram, idneb. Ass-nni tekcem ɣer ddunit lmut-agi tamezwarut, lmut n ṛṛuḥ. Ittwakteb s yiwen bunadem yekcem ddnub ɣer ddunit. Akka tɛedda lmut ɣer medden akk, alaxaṭer deg wass-nni denben akk. D Ṛebbi i d-yennan, tarwiḥt idenben ad temmet. Ihi nemmut akk lmut-agi tamezwarut. Ulamma teddun leɛḍam-nneɣ, ṛṛuḥ mkul yiwen zdat Ṛebbi yemmut, ulac lemɛacra yid-s, imi d ddnub i aɣ-iferqen. Anida yella ddnub, ulac lefṛaḥ d lehna, amzun nemmut i ddnubat-agi yellan deg-neɣ. Lameɛna nezmer ad nidir, yerna Ṛebbi yebɣa ad aɣ-d-isseḥyu seg lmut n ṛṛuḥ, deg-s ay nettaf iman-nneɣ. Nella s laṣel-nneɣ d arraw n wurrif, lameɛna Ṛebbi ilan d asaɛi ṛṛeḥma, ɣef ddemma n lmaḥiba tameqqrant s i aɣ-iḥemmel, imi nemmut s ddnubat, ibɣa ad aɣ-d-yerr ɣer tudert s Lmasiḥ. Mi ara yekkes ddnub-nni i aɣ-iferqen d Ṛebbi s lefdi n Sidna Ɛisa, Nezmer imiren ad nesɛu lemɛacra nekkni d Ṛebbi. Attaya tudert n ṣṣeḥ, tudert n lefṛaḥ, d tudert n ṛṛuḥ ara yidiren i dayem ɣer Ṛebbi. Akkagni ihi, ula d ass-agi, Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ad isekker lmegtin, nekkni, kunwi, immuten d ddnubat-nneɣ. Sidna Ɛisa yettarra-yaɣ ɣer tudert s laman deg yisem-is. S laman belli yemmut ɣef ddnubat-nneɣ, s laman belli yesseḥya-t-id Ṛebbi ass wis tlata, imi ur iqebbel ara i lqaḍi-s-ines ad iẓer rekku. Mi ara tfak tikli-nneɣ di ddunit, mkul yiwen isefk-as ad immet lmut tis snat. D lǧetta-s ara yemmten, lameɛna win ittuselken, win ittufdan s idammen n Sidna Ɛisa, ulama temmut lǧetta-s, tettumḍel, ṛṛuḥ-is ad tidir i dayem ɣer Ṛebbi. Lmut-nni taneggarut i iweɛṛen fell-asen i tlata. Win yugin ad yamen belli mkul tazmert lḥakma ttunefken-as i Sidna Ɛisa, win yugin ad yamen yemmut ɣef ddnubat n wat ddunit, win yugin ad yamen iɣleb lmut, yeḥya-d, imi lmut ur tesɛi ara lḥekma fell-as, netta ad iqabel lmut-agi n dayem ara yilin akkin i wass n lḥisab. Nesla ayagi, Ṛebbi ur yeḥkem ɣef ula yiwen. Lameɛna irra mkul lḥekma ɣef Sidna Ɛisa, ittaken tudert i yigad ibɣa. Ur ibɣa ara kan ad tt-yefk i Yiṛumiyen, ibɣa ad tt-yefk tudert n dayem i wid akk ara d-yasen ɣur-s deg laman. Yenna-d, nekkini d ḥeggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulama yemmut. Mkul tazmert, lḥekma, ttunefken-as i Sidna Ɛisa sɣur Ṛebbi. D Sidna Ɛisa ara iḥekmen fell-aɣ ass n lḥisab. Ttunefken-as tisura n lmut, d tanezduɣt n lmegtin, lameɛna ttunefken-as diɣen tisura n lǧennet. Yesɛa kul tazmert deg igenni akken i tt-yesɛa deg lqaɛa. Ncallah ur tettilim ara gar wid iwumi ara yini ass n lḥisab, ruḥet fell-i ay imneɛɛal ɣer times n dayem, alaxaṭer tugim ad d-tasem ɣur-i iwakken ara ken-d-fkeɣ tudert n dayem. Anɛam, Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ɣef lmut ula ɣer wass-agi. Lḥemdullah, win yumnen yis ad yidir ulama yemmut.